Merhabalar güzel arkadaşlarım. Yelizce Tarifler Yemek kanalıma ve yeni tarifime hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten lezzeti muazzam, içerisine eklemiş olduğum bir farklı malzeme ile lezzetini katladığımız çıtır çıtır susamlı poğaçalar hazırlayacağız. Gerekli malzemelere hemen geçiyorum. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyumuz var. 1 paket 10 gram kuru mayamız var, toz mayamız var. 2 yemek kaşığı şekerimiz var arkadaşlar. Spatula yardımıyla güzel bir şekilde mayamızın aktifleşmesi için şekerle beraber mayamızı eritiyoruz. Erimesini sağlıyoruz. Ufak bir karıştırma işleminden sonra diğer malzemelerimizi ekleyerek yoğurma işlemine yaklaşıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. Yağımızı ekledik. Bu tarifimizde yumurtanın sadece akını kullanıyoruz. Sarısını kullanmıyoruz. İsterseniz hamurun içerisine de ekleyebilirsiniz isterseniz. Güzel bir şekilde yumurta akımızı da diğer malzemelerimizle karıştırıyoruz. Şimdi sırada unumuz var. Toplamda 5-6 su bardağı kadar un kullandım arkadaşlar. Üzerine de 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. Unumuzu her zaman söylüyorum. Unumuzun markasına ve kıvamına göre kullanacağımız ölçü değişecektir. O yüzden lütfen bütün ayarlamış olduğunuz 5 su bardağı unsa veya 6 su bardağı unsa hepsini birden hamurunuza eklemeyin. Gerekli olan bütün malzemeleri açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Unumuzu azar azar ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. İsterseniz spatula kullanmadan direkt elinizi de hamura sokup yoğurabilirsiniz. Spatula birazcık daha böyle hamurun kıvam almasını sağlıyor ve eliniz çok fazla hamurla temas etmiş olmuyor. Artık içerisinden spatulamı çıkaracağım ve tezgahta yoğurmaya geçeceğim arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Her bir beğeni, her bir yorum kanalımıza vereceğiniz destektir. Şimdiden destekleriniz için herkese çok teşekkür ederim. Yeliz'in Günlüğü kanalından yemek kanalıma geldim. Çünkü Yeliz'in Günlüğü vlog kanalında yaptığım tariflerimi çok soran arkadaşlarım oluyordu. Detaylı bir şekilde çekemediğim için ayrı bir yemek kanalı açmaya karar verdim. Bu şekilde de faydalı olmak istedim severek izleyen arkadaşlarıma. Eğer vlog izlemeyi seviyorsanız Yeliz'in Günlüğü vlog kanalıma da buyurun gelin. Hepinizi beklerim. Şimdiden hepinize destekleriniz için çok teşekkür ederim. Tezgahıma hamurumu aldım ve yoğurma işlemine devam ediyorum. Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuracağız. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Hamurumun kıvamını da sizlere göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz yoğurma kabınızda yoğurun, isterseniz böyle tezgaha alın, tezgahta yoğurun. Nasıl isterseniz bakın yumuşacık, ele yapışmayan güzel kıvamlı bir hamur elde ettim. Hemen yoğurma kabıma aldım ve üzerine açmış olduğum bir adet buzdolabı poşetini kapatıyorum. Onun üstüne de temiz bir örtü örterek 40 dakika hamurumuzun mayalanması için bekletiyorum arkadaşlar. 40-45 dakikanın sonunda hamurumuzun gelmiş olduğu durumu sizlere şu şekilde göstereyim. Gayet güzel mayalandı, kabardı. Artık şekil verme işlemine geçiş yapacağız. Hamurumun üzerinden buzdolabı poşetimi alıyorum ve hamurun gazını, mayasını birazcık alıyorum. Ufak bir yoğurma işleminden sonra bezeleri ayırma işlemine geçiyor olacağız. Şimdi tezgahımıza hamurumuzu alalım ve artık eşit parçalara bölmeye başlayalım. Bu tarifi mutlaka yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten o kadar lezzetli ve güzel oldu ki içerisine eklemiş olduğum farklı bir sebzeyle gerçekten lezzetini katladı diyebilirim. Hamurumuzu 2 eşit parçaya bölüyoruz ilk olarak. Sonra 4 eşit parçaya bölüyoruz. Ben toplamda 12 adet poğaçalar hazırladım ama siz isterseniz daha küçük poğaçalar yaparak daha fazla sayıda poğaçalar çıkarabilirsiniz. Ben toplamda 12 adet çıkardım. Hemen bezelerimizi yuvarlak forma getiriyoruz ve kenarda bekletiyoruz arkadaşlar. Bezelerimize şekil verirken zaten hamurumuz mayalanmaya devam ediyor. Birazcık tepsi mayası da yapacağım. Kenara aldığımda da bezelerimi birazcık bekleteceğim. Çünkü iç malzemesini hazırlarken orada zaten hamurumuz mayalanmaya devam edecek. Gördüğünüz gibi bezelerimi ayarladım.
Artık şöyle un serptiğim tepsime bezelerimi alıyorum ve bir kenarda birazcık bekletiyorum. Yumuşacık pamuk gibi oldu hamurumuz. Hamuru yoğurmak çok çok önemli arkadaşlar. Lütfen yoğurma aşamasını birazcık uzun tutun. Mutfak robotunuz, mutfak şefiniz varsa orada da çok güzel bir şekilde yoğurabilir, kıvam verebilirsiniz. Hemen sormuş olayım. Hangi ülkelerden, hangi şehirlerden kanalıma geldiniz, misafir oldunuz? Ben Samsun'dan evlerinize misafir oluyorum. Aslen Orduluyum ama Samsun'da yaşıyorum. Şöyle birazcık üzerine örtüyü örttükten sonra bekletiyorum. Şu an iç harcımızı hazırlıyoruz. Bir kase lor peyniri, 4-5 dal ince doğranmış maydanoz, bir kase kaşar peyniri, ziyan etmeyelim, hepsini alalım. İçerisine 2 dal yeşil soğanımızı da ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz arkadaşlarım. İsterseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Damak tadınıza göre karabiber de ekleyebilirsiniz. Lezzetini artırmak isterseniz. Güzel bir şekilde hazırladım harcımızı ve bir kenara alıyorum arkadaşlar. Şimdi çıtır poğaçalarımızı veya susamlı pidelerimizi bulamak için 4 yemek kaşığı pekmez alıyorum tabağıma. Ve üzerine 4 yemek kaşığı da su ekliyorum arkadaşlarım. Hemen suyumuzu da ekleyelim ve güzel bir şekilde pekmezimizi suyla beraber açalım. Güzelce karıştırıyorum ve pide mi dersiniz, poğaça mı dersiniz, artık nasıl uygun görürseniz onu bulamak için hazırlamış oluyorum. Bir su bardağı da kavrulmuş susamı tezgahıma getirdim ve tabağa döktüm arkadaşlar. Mutlaka kavrulmuş susam kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer elinizde beyaz susam varsa tavada kısık ateşte karıştıra karıştıra kavurabilirsiniz. İlk bezemi aldım, tezgahta şöyle elimle açtım ve iki ucundan hamurumu birleştiriyorum arkadaşlar. Şekil vermesi, yapması o kadar kolay ki. Birazcık böyle elimle sıkıştırdıktan sonra iki parçayı birbirine kapattıktan sonra önce pekmeze, sonra susama buluyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum arkadaşlar. Her bir bezemize aynı formu, aynı şekli vereceğiz. Bakın kenarda beklerken nasıl güzel mayalandılar. Hemen elimle açıyorum. İç harcını koyuyorum. Elimle birleştiriyorum. Ve önce pekmeze, sonra susama batırıp sonrasında tepsime alıyorum. Bütün bezelerimi bitirene kadar bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Ben biraz büyük yaptığım için susamlı poğaçalarımı veya pidelerimi 6 tane olacak şekilde bir tepside pişirdim. Pardon, kusura bakmayın, anlatamadım bir an. Şöyle gördüğünüz gibi 6 tane hamurumu aldım tepsime. Bir bıçak yardımıyla, keskin bir bıçak yardımıyla tam ortasından kesikler açıp elimle kenarlara doğru açarak son şeklini veriyorum arkadaşlar. Fırınımızı 180 dereceye ayarladık. Isınmış fırınımıza hepsini süreceğiz. Ayrı ayrı pişirdim arkadaşlarım. Hazırladım bütün hamurlarımı. İlk tepsimi pişiriyorum. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel oldular. Mutlaka yapmanızı ve sevdiklerinizle paylaşmanızı tavsiye ederim. Tariflerimi sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Önerebilirsiniz. Yorumlar kısmına da nasıl bulduğunuzu lütfen yazmayı unutmayın. Eğer tariflerimi yaparsanız yorumlar kısmına mutlaka nasıl bulduğunuzu, olumlu veya olumsuz dönüşlerinizi bekliyorum. Çünkü birçok arkadaşım yorumlardan bakarak tarifi yapıp yapmamaya karar veriyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mini pideler mi dersiniz, poğaçalar mı dersiniz, susamlı poğaçalar mı dersiniz, gerçekten çok lezzetli oldu. İçerisine eklemiş olduğumuz soğan lezzetine lezzet kattı gerçekten. Bir sonraki tarifte görüşene kadar hoşça kalın. Desteklerinizi, beğenilerinizi bekliyorum. Sevgiler.